"Innalladzi laisa fi jaufihi syai'un minal Qur'ani kal baitil kharib." Saongghuna pasèra orèng laisa sè tadâ', fi jaufihi panèka è dâlemma èngghi alladzi, syai'un parkara sèttong-sèttong minal Qur'an, dâri Qur'an, kal baitil kharibi panèka akadhiyâ roma sè kharib, sè ghi' budhu, pon. Budhu karna kalajuwân kharib. Maksod bil jaufi ka'dinto è dâlem atè. "Innalladzi yasna'una hadhihi suwara yu'adzabuna yaumal qiyamah fa yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum." Saongghuna sapa orèng bânnya', innalladzina, saongghuna sapa orèng bânnya' yasna'una panèka sè alako, aghâbây. Kabbhi alladzina hadhihi suwara dâ' ka panèka nyatana bânnya'-bânnya' suwar. Suwar nèka ma'na aslina ghâmbhâr. Tapè ulama è dâlem memahami suwar nèka napa, nèka terjadi perbedaan. Nèka kita bahas è dâlem tafsir Ayatul Ahkam. Bukan è dâlem tempat-tempat lain. Suwar ka'dinto, neng è Sulamut Taufik kita telah membahasnya. Maksod ka'dinto tamathil. Tamathil nèka sè andi' jâng-bâjângan. Makhluk Allah sè andi' erroh èghâmbhârraghi atau èghâbâyyaghi sèttong patung sè andi' jâng-bâjângan, ghi pagghun patung, manabi lukisan kan ta'. Bâdâ sè adhâbuwâghi nèka lukisan. Karena lafalla suwar. Lafalla ka'dinto suwar. Berarti dâ' remma. Èngghi bâdâ ghâmbhâr no'-mano'an, bân lain samacemma neng è maroma ta' èentarè malaèkat, bân ka'dinto nyapo' dhusa. Kecuali untuk mainan na'-kana' kènè'. Kemudian bâdâ fatwa dari Azhar ka'dinto sè adhâbuwâghi bahwa tung-patung satèya è bagian negara-negara judâ remma. Ka'dinto pon dhâbuna mereka ghi, kaulâ lo' ngoca'aghi. Intina kaulâ bân panjhennengngan asline kodhu ngastètè sakabbhiyânna sè la-kala, sè termasuk kuat ka'dinto tamathil. Sakabbhiyânna sè berpotensi èsembhâ, tok, karena lambâ' zamanna. Dhâddhi beliau ka'dinto melihat dari sebab. Sebab toronna hadis atau sababul wurud ka'dinto kan neng è Arab neng bâkto ka'dinto ghi' kental manabi berhala atau sè atung-patung nèka kaangghuy èsembhâ. Dhâddhi ketika tidak berpotensi kaangghuy èsembhâ, bhunten. Wallahu a'lam. Kaulâ lo' bisa. Nèka maksodda fatwa. Fatwa dan sebagainya. Fa yuqalu, maka yu'adzabuna, nèka èadzab kabbhi èngghi alladzina, innalladzina yasna'una, sè aghâbây kabbhi èngghi alladzina hadhihi suwara, yu'adzabuna, panèka èadzab kabbhi èngghi alladzina yaumal qiyamah, è arè kiyamat. Fa yuqalu, maka èdhâbuwâghi lahum, èngghi kabbhi alladzina, "Ahyu ma khalaqtum." Maodi'a bâ'na kabbhi dâ' bhârâng khalaqtum sè adhâddhiyâghi dhibin kabbhi. Nèka sè èkoca'aghi, ècontowaghi è dâlem usul fiqh, "Ahyu ma khalaqtum" ka'dinto fi'il amar, bânnè nonjhu'aghi wajib aghâbây. Nèka fi'lu amrin yadullu 'ala ta'jiz. Ta' kèra bisa. "Ahyu ma khalaqtum" ya ta' kèra kellar. Amrun yadullu 'ala ta'jiz. "Innamal ma'u tahurun la yunajjisu syai'un." Aèng saongghuna ponapa aèng, tahurun, soccè tor nyoccèyaghi, la yunajjisu syai'un, ta' manajjis bâdâ ka aèng syai'un ponapa sèttong-sèttong, nèka hadis umum. Umum sakabbhiyânna aèng. Aèng sè kamma laghi' bâdâ hadis laèn sè jellassaghi, "Idza balaghal ma'u qullataini lam yahmilil khabatha." Maka kaomoman ka'dinto ètakhsis kalabân hadis laèn. Nèka è dâlem usul fikih èkoca'aghi takhsisul umum kalabân dalil laèn. "Idza balaghal ma'u qullataini" nèka takhsis. Lebih khusus, pon la dâpa' du kolla, ta' kèra bisa èdâpona. "Innal ma'a la yunajjisu syai'un," saongghuna ponapa aèng la yunajjisu panèka ta' najjis bâdâ ka èngghi ma' syai'un ponapa sèttong-sèttong illa ma ghalaba aèng, ghalaba sè ngalèndhi. Ponapa èngghi syai' ala rihi ing attasè bâuna aèng, wa ta'mihi bân rassana aèng, wa launihi bân èngghi aèng. Nèka kemudian juga mentakhsis kaomoman "Innal ma'a tahurun la yunajjisu syai'un." Nèka mentakhsis dâ' ka kaomoman "Idza balaghal ma'u qullataini lam yahmilil khabath." Aèng padâ dâpa' du kolla la ta' kèra capo', ta' kèra najjis. Ontos, ètakhsis bi' hadis nèka. Nèka kan hadis sahih kabbhi. Iyâ, mon ècapo' najjis sampè' aobâ bârnana, najjis. Makè la dâpa' du kolla, lèma kolla, mon ècapo' bi' calathong, dhâghâr abu calathong kakabbhi, najjis. Maka ka'dinto hadis nèka sè anu, "Illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi." Dhâddhi nèka hadis nèka sè bisa èpahamna dâlem mazhab Syafi'i tantoèpon. Nèka tello' kodhu apolong. "Al-ma'u la yunajjisuhu syai'un, al-ma'u tahurun la yunajjisuhu syai'un, idza balaghal ma'u qullataini lam yahmilil khabath, innal ma'a la yunajjisuhu syai'un illa idza ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi." "Innal ma'a la yujnabu." Saongghuna ponapa aèng, la yujnabu, panèka ta' èpajunub ponapa aèng. Nèka kisona hadis nèka lanjhâng è dâlem Bulughul Maram sampèyan nèka èbahas, atau napa, Ibanatul Ahkam èbahas, sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam entar dâ' ka dâlemma. Bânnè entar, apolong neng è dâlemma Sayyidina Maimunah rajina. Sayyidina Maimunah asèram neng è sèttong dhâ-bâddhâ maso' ka dâlem. Akhèr Rasulullah kasokan asèrama asareng sareng beliau. Mator dâ' ka Rasulullah, "Rasulullah, abdhina junub, Rasulullah." Napa dhâbu Sayyidina? "Innal ma'a la yujnabu." Aèngnga ta' kèra junub. Polana kakè junub mandi ka Jibatul kok junub, bhunten. Ghi' ta' berpengaruh aèng salama dan ghellâ' ta' ngobâ. Ghi manabi ta' dâpa' du kolla dâlem mazhab Syafi'i nèka musta'mal. Berarti la dâpa' du kolla sè sèram sareng Sayyidina Maimunah. "Innal mu'mina la yudriku bi husnil khuluqi darajatal qa'imis sha'im." Saongghuna pasèra orèng mukmin, la yudriku panèka yèktèna ajâpo' pasèra atau ngaollè pasèra mukmin bi husnil khuluq kalabân bhâghus akhlak, darajatal qa'im as-sha'im, dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè qiyamul lail, alako ibadah malem, as-sha'im sè apasa'an sèyang. Padahal orèng nèka tèdung. Orèng nèka ta' apasa, ta' apasa, orèng nèka salat malem, ta' salat malem. Mè' bisa jâpo', bahkan bisa, sebagian keterangan lebih utama. Karena husnul khuluq ka'dinto perrangnga memang la kala du kalè. Perrang ajâgâ pangaterrona abâ' ta' nyakè'è orèng laèn. Orèng la ghel-peggel aso-pèso, jâ' sè nahan abâ' ta' males jâ' malarat. Lebbi sè so-pèso na'-kana' nè'-kènè', sèndhem èlang ghighina. Sè pas anu, ngoca' anu bânnè semacam. Akadhi Imam Syafi'i koca', "Ya kal pagghun ta'." Padahal la bellas beliau nahan nafsu akadhi itu malarat. Yudriku bi husnil khuluq. Kalabân bhâghus akhlak, darajatal qa'im as-sha'im. Bâdâ orèng nèka maghrur. La aromasa abâ' la hebat, nèka maghrur. Orèng sè aromasa kadhi pon, engko' la bhâghus akhlak, orèng laèn sè jhubâ'ân, orèng nèyan, nèka maghrur. Nèka berrâ' malarat orèng sè atobhât mon dâ' nèka. La aromasa abâ' hebat orèng laèn, karena min takabbur pon. Nah, takabbur ka'dinto can lambâ' nèka termasuk dusana atè sè palèng berrâ' bân ta' kèra ollè hidayah dâri ajunan Allah. Sampè' takabbur nèka èbuwâng. Ghi hidayah nèka, hidayah sè laèn ta' maso' sampè' takabbur nèka tadâ'. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa? "Sayasrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi." Sa'asrifu. "Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqqi. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yarau sabilar rusdi la yattakhidhuhu sabila." La yattakhidhuhu sabila. Nèka sareng Syekh Sa'id Ramadan Al-Buti pakènga' malolo dâ' sadhâjâ santrè. Sa'asrifu, bhâkal mamingo sèngko', an ayati, dâri tandhâ-tandhâ kakobâsaan sèngko', alladzina, dâ' rèng-orèng bânnya' yatakabbaruna fil ardi, mereka yang takabbur di dalam bumi. Nga' sètan. Arapa sètan? Dhâbuna Syekh Sa'id Ramadan Al-Buti. Bâdâ orèng atanya dâ' ajunan Syekh Sa'id Ramadan. Sètan ghu ta' la onèng kakobâsaan Allah. Sètan la onèng mon Allah dhugâ nèka la tarèbât. Sètan tao kabbhi jâ' mon matè jârèya kabbhi dâ' budina arè kiamat èadzâb bi' Allah. Kèng cè' sarana sètan mè' pakè endâ' èadzâb. Bukankah sètan lambâ' ahli dzikir? Bukankah sètan lambâ' cè' semmang dâ' ajunan Allah dhâddhi pimpinan para malaèkat kaangghuy adzikir dâ' ajunan Allah? È attassa malaèkat lambâ'. Mè' ta' la ta'lu, empon dân kaulâ mènta sapora, ya Allah. Empon dân kaulâ ta' ghudhâ dâ' Bani Adam. Hakadza sya'nul mutakabbirin. Dâ' iyâ lakar, orèng-orèng takabbur jâ dâ' iyâ. Lè' makenga' sè makenga' sè sala. Sang orèng mantèn èmategghi mosolla, matek masjid. Jân sara. Iyâ, embhâna conga' kemmè. Ruwet, maruwet ka orèng. Hakadza sya'nul mutakabbirin. Pas nyebbhuttaghi ayat itu, "Sa'asrifu an ayatiyalladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha." Sakabbhiyânna ayat tandhâ kobâsana Allah la èpapeddhâng. Rèng kecelakaan, orèng matè mendadak, orèng nèka, orèng nèka, selfie. Tadâ' ghi'-dhiddhi' abâ' jâ' matè kèya. Maso' ka kobhurân. Aghellâ' nyambi makamaghi orèng ka'dinto. Akan dâwât maghâwât malè jhelling hebat bi' orèng. Apa sè bâdâ neng è atè? Bâktona parappa'na ngèngen jâ' abâ' nèka abâli dâ' ajunan Allah, jâ' abâ' padâ èbhendhemma, jâ' sè pèpè, sè raddhin, sè ghântheng bhâkal dhâddhi abu. Mata bhâkal colbeng. "Wa in yarau sabilar rusydi la yattakhidzuhu sabila." Na'udzubillah. Ma'siyata atè, ma'siyata nafsu. Mangkana napa perrang ghellâ' bân nafsu. "Innal mu'mina la yudriku bi husnil khuluqi darajatal qa'im as-sha'im." Husnul khuluq. Santrè aso-pèso kan ajib. Ajib. "Innal mu'mina takhruju nafsuhu min baini jambaihi wa huwa yahmadullah." Saongghuna pasèra orèng mukmin takhruju panèka kalowar nafsuhu ponapa errohna èngghi mukmin min baini jambaihi dâri è antarana, yakni è adâ' èngghi. Al-jambaihi, duwâ' lampongnga èngghi orèng èkala' dâri adâ'. Dâri adâ' èngghi duwâ' lampongnga ka'dissa' èngghi mukmin. Al-mu'min ay mu'minul kamil. Mukmin sè ta' ècamporè imanna kalabân ma'siyat. Atabâ andi' ma'siyat, marè mènta sapora ka Allah husnul khatimah. Wa huwa bân dhinèng ka'dissa' èngghi mukmin yahmadullah, panèka amojhi pasèra mukmin Allah, dâ' ka Allah Ta'ala. Pan ècabuta nyabâ bânnè tako', alhamdulillah. Abâli ka Allah. Èbuna Kè Zainuddin lambâ'. Lambâ' ghi' kana' ghulâ manabi asakola, pas bâdâ ustad ta' dâteng, pon molè ustad ta' dâteng, bhunga. Arapa mè' bhunga? Nyamana soro molè. Bâdâ orèng ajhâlânan entar man-dimman, la dâpa' bâktona molè. Bhunga arapa jhâ' la soro molè. Mon orèng matè, koca' molè ka Allah, mè' koca' ta' bhunga. Yahmadullah. Syekh Said Ramadan Al-Buti sambi molang, molang. Napa sè bâdâ neng pèkkèranna rèng-orèng? Mè' sossa sè matèya. Bukankah matè abâli dâ' ka ajunan Allah? Kaulâ bân sampèyan èparèngè sakabbhiyânna bi' Allah, ta' toman bi' Allah èpangoladhi dâ' ka Allah, ta' toman abâli dâ' ajunan Allah. Kaulâ bân sampèyan nèka èbâdâ sèyang malem kaangghuy nyembhâ dâ' ajunan Allah, ta' toman. Samangkèn bâktona èpabâli dâ' ka ajunan Allah mè' sossa. Ajib. Arapa atè kaulâ bân panjhennengngan ètalè'è kalabân kanè'matan dhunnya. Atè kaulâ bân panjhennengngan ètalè'è kalabân kanè'matan, kaladzatan aca'-kanca'an. Kaladzatan na' poto. Sossa sè nomer duwâ'. Ghi' wong pas matè kèna èdhâr-jendhâr dâ' remma. Anèng ghi' pagghun pan marè dâ' nèka pagghun ta' dhi' masemma. Iyâ la kaulâ bân sampèyan. Nas'alullahal afiyah. Nas'alullahal afiyah. Takhruju nafsuhu. Nafsun ka'dinto bisa bima'na erroh, nafsun bisa ma'na nafsu, nafsun bisa ma'na dârâ, nafsun dârâ. Dârâ kamma? Sampèyan è dâlem kitab fikihna. Ma la nafsa lahu sa'ilun, sa'ilatun. Ma la dama lahu sa'ilun, yakni maksud. Hewan sè mon èpothak nèka tadâ' dârâna aghili, ka'dinto ma'fu, manabi cekcek, ghegghâr, matè, cegghâr ka dâlem kuwâ, la buwâng, ma'fu. Sè penting bânnè kènè èontallaghi. Ma la nafsa lahu